Hai, ingore do. Pub ya. Allô, allô. Na Muhammad heli mdru dunga, oh, yambwa kula hazi, hazi. Yapvo nge, ye mwananyasi mumona wo kao inu mara ya pvili hau ya raru ikao sumbeha harumwa ze mimbari zahatru ili yaonese Monsieur Youssouf Zakwani ikao hapvuha harumwa le djidji la Ntsini Mwashongo kao nde mdzadze wahe Ngazidja, yapvo nge nde hazi zahahe, nde usire ye makoshi ikao wa Komori ikao hudja harumwa ze nyidara, yo pvira pia, yo pvira Ritaji, Golden, ndo mahala nikao pvo uka ubinadamu harumwa ze grand restaurant. Yapvo nge windji ni hawo, wo unesa ukana, e inu twabia hindri, e zinu hindri, sha sisi, sushangiriya, mana, ngamwambo kaya aibu yiba, kayiri, heli inu, raha na wala kao wadjihantsi, ka haudhulumu, hawenda usunduliya wananya, hau ndrongo mbi, kao ngazidjiri harumwa entsi, yapvo nge sisi, haswatan, mi mudiri jimla wahe le daho la CDN, ngambushiriyo, ngamu applaudisse, ngamu mniko nvuu, haukana, mi tsodo redjeza kaya, kula hazi, hazi, yapvo kula hazi, hazi, yapvo ngamonao, ni mwandzo msirewa, ye makoshi, hene mdru lele shuhuli yahahe, eka mdru ngena cérémonie, ha? Yeka mdru ngena cérémonie, ilo Ritaji, ilo Golden Tulip, ilo Le Select, ilo heni mbapvi hanu ikashisha, ngwandzo yampare, ili yadje muhentsi omwangoni, ye ma client wahe pia, wadje wasirewa. Ha? Yapvo nge? E numéro tsayo, 340 38 0, sha madjana zidjipvona zini ngari muhentsi uwo oliho, sha djo mkinishiha, renge makalima mayili yahe mze pvanu oliho ndaye, je peux, mze wangu mtukufu, assalamu alaikum. Ngodjo riswamihi sha ika wadjibu, holiho si wandru wa maendeleo, si wandru wa shangiriya ndrongo ndjema, sha holiho ngapvo wa Komori tafauti, ngapvo wa kaonesa kaya tsi ndjema, shababi ya mando yi, yadja do sire wandru makoshi, ngapvo kao ngwahanidiwe ye fikira inu, hama ndasi ka, kula hazi hazi, aibu yiba, keri zinu rahara na, ye wewe, mutru hama ndo yi, udjo mkuru wa jihana mnadje, hino ndi hazi yahe. Handani ngara di stress na kwezi. Mimi pora Sharaf Abdou. Sharaf Abdou, naam. Handani ndo ushukuriya, karibiso, ili ushahidi, au utowe fikira yahe mwananyasi ne hazi yahe inu. Ukaya, wakati mwindji mi uzamba, ukaya, si wandru kao si wenshi pvondze, ridjiya shonga wananyasi wendji, wanashe watru, wakaulima, wakaudjidébrouiller. Shimani waridunga wo harile djiliki ya jumba viso. Wakaulima, wakaudjidébrouiller, heze ndziya zontsi piya ili mndru yashinde yaundre hali ya wenshi. Halafu, ridja rehantsi uka apvasa, na mndru utsudjo rengwa hazini harumwa sirikali yapvo katsina hali ya ushinda yaenshi. Donc, mi tsidjo ombeya, wanama, wanashe wangu, mabani hangu, hena mdzima yarenge exemplaire yahe mwananyasi woyu. Ukaya, hama nde hali yazo pvanu, pvanu aibu yo ndzima ndo uhiba. Sha ikale ndo hadjuha, harengo mkoba wahe unu, hazunguliya hunu, no almuradi yashinde yaundre mndru, yamsaidiye, uka pvanu ye ngusaidiyo wandru, uka ngu, kamwona, apvo ngu pvangoze kuli, harumwa zikabwa zahatru. Donc, pvahe yahundre pvahindru ili yahorejeyo dahoni yahundre pvendru yale. Epvo ngapvo iyo, tsidjo amba uka, wandru washinde, wamsaidiye montsi, ndo humsaidiya ye hazi yendelee, eza pvili, yake exemplaire, harumwa wananya no wanashe wahe waelewe ukaya, aibu hiba sha, na hazi mndru adjo ufanya, yashinde yaundre pvahindru yapvo. Ye wala wazirema, ukana uplifu sheo ya kentso pvontsi, bani hahe, hau bani hamdjumba, ya do mfuba ngwe mindru, ngapvo wandru kawana ri unupu, pvanu, udjo zirongwa namna. Pvanu rika ulima, napvo na mwanadamu ulimo, yapvo kadjo hapva sepisi ya, andja udza nende ndzima radi ya tsoshida yaundre hali ya wenshi, ya wenshi. Epvo ngapvo mi ntsuona, pvanu wo shamfu uliyo yapvo hivi. Ushamfu uliyo yapvo ba mndru hakantsi hapvangwa nkabwa, yapvo ngapvo ushamfu ndiko iyo hazi. Engapvo hazi, pvanu kapvadja hazi mbi hunu duniani. Yo kedja heya hazi mbi hunu duniani, ngapvo ka ngapvo wandru wonao ka yo hazi mbi, au wa mndrongo wao na iba ngu kontsi hapvangwa zinkabwa, almuradi yo muhimu hairendo ka yo hazi, djabu ko zintsi ndrongo za haye she, zindrongo ikao hata pvondze yapvo rienshi, yo ngariono wandru wezifanya. Wesi wona, ngarionao wandru pvondze wezifanya, wekantsi mirondo, wezifanya. No almuradi watsodjuwa waenshi. Yapvo ika ngapvo wandru waziremao, yapvo wauda wala wandru, ikao wadze yao kontsi ni mwemiri, ili wadolinda zimanta sha. Ye holiho ye daula ya Komori, ikao ye émergence ikao nde yahubiriwa, yaminilwao, udjo nika wasiya hindri wandru hama nda wanu, mazababi hama nda wanu, ikao ngwadjitsahao, ha usumbufu, no nda zinu, no ngudeziwa, ngu kari ye mtsovu, ye de daula. Pvanu émergence inu développement. Elewa. Pvanu émergence inu tsi pare, tsi majumba mahuu, tsi ma, non. Émergence inu ibala ndrongo zindji. En général, iyo nde zendrongo zontsi pia, inu développement. Mongoni mwa izo, narelewe ndo ndondo, ukaya pvanu e telefoni iyo, hale, udoka niyo, no kudjaka udjuwa kuipveha mawasiliano. Hakika. Yapvo iyo émergence, yapvo wo ikao hatungu hazi. Netsoka yende itunga, hatungu hazi pvanu tsi dju, imtrinao mapesa, badi yapvo iyo émergence, epvenge yapvo mimi ntsudjuwe hali udjo kandza nutafsiri ye émergence, sha émergence inu développement en général, yahe zembawa zontsi pia, o muhimu ike pvwake usalama, pvwake amani, yentsi ibasauke, donc yapvo ye émergence ndjo ivumbulwao inu, yanu tsi majumba manene, inu tsi magari mahuu, zintsi autoroute, no tsi zindrwadjina, sha apvo, baada ya autoroute, baada majumba manene, baada, sha ngapvo zinu tsena, ukawo yi hashiri hatungu hazi inu ufanywa. Marahaba mendji ye wasiya hindri, makalima hindri, udjo mnika waye e mwananyasi we kando fanya hazi inu, hamu encourager. Ndo tso mwencourager yeye rantsi binafsi, ndrudi na encourager, wala ikao, baba nu, e siradja kauni bashiya yo, yinu pvanu idjo ndri hoka ngiyo ndani hangu. Ha? Djo ndri hoka ngiyo ndani hangu. Sha, nani privilégier e mwananyasi. Ha? Nimsaidiye, haukaya Ahmadi Ali wahamba, adjuha zungulao mdji wa Moroni pia, no muhimu wahe yaundre hazi yafanye, donc unapvo hazi yakautsaha afanye nda inu, epvenge apvo kadja djo pvanu nimrefile, nimwambe ukaya atsini pvanguleze kabwa. Déjà, d'ailleurs, mimi ze kabwa zangu zikana kuli, déjà. Epvenge apvo, mi hasaidia. Fanya msaada. Ok, marahaba mendji, apvo ngaridjo mwishiliya mbapvi, yeye binafsi, mwananyasi, salamu alaikum. Inu mara ya ngapvi, ya pvili bese, riuparisa wo, ya raru, riuparisa wo, riusuali wo, riuparisa wo, ne zihazi zinu, yapvo nge, ntsina zindji, ndo tsukaya makalima hindri ikao ngodjo nika, yala mazababi hama nda wo, holiho, wadjihantsi harimwa mibu, harimwa aba, au harimwa mabangwe basi, kwatsina ndrongo wafanyao, itso tsi ndrongo mbi na udhuluma, tsawe ngofanya hazi inu, tsa wanu wadja tsena, watsoshinda wafanya inu, sha ngwandzo waonese kaya unu sefu sheri, inu hazi mbungufu, inu ngozelezo ha namnadje. Mais wandru wa commenter ze ndrongo izo, watsi wandru waka wafanya voyage, kwatsina malezi tsena, kwatsuona uka, o utsaha maesha, yo tsi nyangu. Kayiri hofanya inu, ndje nihone niusire makoshi unike emba hindru wadjibiwa, nihundre, ami fier ni hazi yahangu. Mi ndjo andze ka ngapvo wanama mashababi waona ne hazi inu. Ndjiye, watunge zahao, hama ngapvo ya uhusa magari, harumwa ze parking, harumwa ze station, ngono, hau mwana mama nda mi adji, tamke adje rikidunga ni Swahili andjudjwa nimonise, rifanye hazi inu. Kairi inu hano nda nakentsi, nidje nuhambe ka unipvera 20, pvaho wambe ka pvane bwana ula dje. Hau nende ndole wa ndo wala, waza maya, maya, mndru kado waza, kwa mndru ngena mwananya ulo ministre, hau ulo na mapesa, ulo Farantsa, hau ndeni. Mndru nadjilewe, personnellement, na Mnyezi Mungu djala waiza tu basi. Yi hazi inu, yanu matamani yahaho, wayitia homo niyaniya, rangu udjanani, hau yande maesha madziro yalo harumwa entsi kutsina shuwa. Nde maesha madziro yalo harumwa entsi. La ilaha illallah. Tsi wano ka kairi nifanya inu, hano nda kande na do mandiya, hau nende na do kantsi inu. Hamwe ntsi matamani yahaho, hau nende na, ona, tsitsawa nifanya miferi niyo, sha honda nakentsi nisunduwe, djo wasaya wana. Sha ngapvo wandru hama ndawe mabani haho waonesa ukaya, ye maesha ya Komori ngayo mema, zendru ngazendao ndre, tout va bien, sous contrôle. Na wangwale wa wala wa mangalo na Ufarantsa, wadja wado wapvesha wala, amba kanipveshe mna 50 euros, na pvala katsudjuwa ka, ye 50 euros ila ya ipa ye hawo, ila nge msu, ola ngu souffre, swafi Farantsa ho itsaha. Mimi ndjo amba kwa nama, hena mwanama, ushababi yatunge hazi yahe. Rienshi, hena mndru yaenshi. Tsi zindji rionao, mimi tsiono mbapvi yo Maroc, ngapvo mndru apvuwa mndru mafu, ya ola apvuwa mndru zenyile. Yo fami ndzima, na pvo mndru alona bac +3, 5, ngomsa, ngufanyo hazi. Kwatsuona haya, ngwaenshio maesha hawo. Wadjilipvao ze collage zawo. Pvanu suwona hosire, wo uka harumwa ze, mze bese mandza urongoze mbapvi yapvo, ngodjo urongoze mbapvi yapvo, ngesa ila, shibeze kika nge pressé, nge pressé. Pvanu siko tsahani, apva zola ko tsahani ambe. Wo usire ze munkase, ze boven, sha, ngataparo una ze tenisi, wo ba usire tenisi tsena. Kapvatsi produit ya hauraha. Sha ngano ndo mbio nitsahe ze produit yambilwa Daim, siradjiza de c'est comme un Filtox helila, za utia ngapvo za neutre, ngapvo za incolore, ngapvo nkabwa za de za noir, ngapvo za bleu marine. Sha ladhimu nitsahe incolore ya barani hau kiwi, zilio, sha tsifanya commande, nzitsahwa ba, tsirumu mwanama, ubali. Inu hazi waisoma hau, bon, tsi mpaka mndru asome, ndo mndru tsorenga ye chiffon ya. Renge chiffon, na uparisa na wandru wone ka edi, ka mndru fanja, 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 tsi andisorenga nifanya. Mbapvi ha mbapvi. Esa djo parisa hazi ndrwadji, mathalan, mndru shefu hama ndo yi, halamanga hadja uparisa inu, hatamani yadja hurenga harumwa entreprise yahahe, hawenda hubulie mbapvi hanu, enda hantsi udjofanya. Ndjo kubali nde nafanye hazi dami na ye, eka hamba ngunibuliwa, no eka hantsi inu, holi hende, kutsina shuwa, inu, inu kutsina shuwa. Katsi shuwa. Usongo fanya he. La ilaha illallah. Marahaba mendji, kalima mwiso, no, kazadjo uto, dakika ndzima, kalima mwiso. Ula huwa Komori. Ouais, bon, ani merci, makili ya matukufu wangu, ama hairati ami niso ifu no le Moroni yani kainu, ne djane kantsi pvande na Ben Karu, na Shamnasibu, yani kapvala, alhamdulillahi, ne zendje mashamu yani ka, yo nika zuizira ndraru hena mwezi, ukando zunguli harumwa ze nasibu, ne sire makoshi ye mapesa hangu, sha yo de taxi ya hangu yo unika wa alhamdulillah hena mwezi yotso nika Shamnasibu. Après Ben Karu, ndaye na hairati so ifu nika pvanu, tsidja tsikantsi nifanye za izangu. Alhamdulillah. Marahaba mendji, shukran.